вӑхӑт тӗлне пултӑр. Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Студире Регина Кубайкина. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Вакцина тӑвакансем чакнӑ, кӑшӑл чир хӑватне вӑйлатнӑ. Ҫӗнӗ ҫул Раштав уявӗсене пысӑк йышпа паллӑ тума юрать-и? Йӗпреҫ районӗнчи Туҫа ялӗнчи вулавӑшра курав уҫӑлнӑ. Виктор Семенов юрӑхсӑра тухнӑ музыка хатӗрӗсене ҫӗнӗ пурнӑҫ парнелет. Кӑҫал Чӑваш Енре ҫул ҫинче 7 ҫуран ҫӳрекен ҫын вилнӗ. 141-шӗ аманнӑ. Ҫул ҫӳрев хӑрушсӑрлӑхӗн инспекторӗсем ретсем ирттереҫҫӗ. Раҫҫейре кӑшӑл вируспа чирлекенсен йышӗ пысӑк. Чӑваш Енре те ку енӗпе лару-тӑру ҫивӗч. Пӗр талӑкра ҫеҫ 168 ҫын ҫак амака ҫаклатнӑ. 138 ҫын сывалнӑ, 18-шӗ пурнӑҫне упраса хӑварайман. Сыхлӑх шӗвекне шала яртарни чиртен сыхланмалли чи шанчӑклӑ мел. Анчах та вакцинаци тӑвакансен йышӗ чакнӑ. Кун пирки республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев тунти кунсерен ирттерекен ларура пӗлтерчӗ. Ҫавна май ҫӗнӗ ҫулпа ҫыхӑннӑ пысӑк мероприятисене чарма пултарӗҫ. Ҫӗнӗ ҫул тата Раштав уявӗсем умӗн ют ҫӗршывсенче те чарусем йӗркелеҫҫӗ. Раҫҫей шайӗнчи мероприятисене регионсем хутшӑнакан уявсене те пӗрин хыҫҫӑн теприне пӑрахӑҫлаҫҫӗ. Прививка тӑвакансен йышӗ ӳсмесен мероприятисене чарса лартмалла пулӗ, палӑртрӗ республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев. Уявсем умӗн ют ҫӗршыва тухса ҫӳрекенсем те нумай пулӗҫ. Ҫавна май кӑшӑллӑ вирус сарӑласси те ӳсет. Ҫӗнӗ ҫулпа ҫыхӑннӑ уявсене ҫитес кунсенче оперштабра пӑхса тухӗҫ. QR-кодсӑр пурӑнма пулать-и? Халӗ унсӑр ниҫта та каяймӑн, нимӗн те тӑваймӑн. Суту-илӳ центрӗсене, кафесемпе ресторансене, спорт клубӗсене икӗ документпа ҫеҫ кӗртеҫҫӗ. Вакцина тунине ӗнентерекен е чирлесе ирттернине ҫирӗплетекен сертификат пулсан. Анчах ку е вӑл сертификат ҫуккисен мӗн тумалла-ха? Ҫын чирлесе ирттернӗ темелле, анчах ПЦР-тест организма вирус лекнине кӑтартман. Антитела пуррине тӗрӗсленӗ, вӗсем нумаййине палӑртнӑ. Анчах хальлӗхе кӑна йышӑнмаҫҫӗ, саккуна кӗртмен. Эпир шӑпах ҫак ыйтӑва уҫӑмлатма тӑрӑшрӑмӑр. Вот у меня есть такая справка, могу ли я с ней пройти? Это на антитела. Справка в антителах нет. Совсем, то есть я не могу вас пообедать с ним поесть. QR-код. Ҫапла икӗ эрнене яхӑн Анастасия антителӑсем пуррине тӗрӗсленӗ теста чӳк уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче илнӗ. Ун хыҫҫӑн кӑшӑл чирӗпе тепӗр хут чирленӗ, ПЦР-тест панӑ, вӑл вирус пуррине палӑртман. Анчах та вӑл ку шӑпах ковид-19 пулни пирки иккӗлентермест. Чир паллисем ҫавсемех: ӳт температури пысӑк пулни, вӑй ҫукки, шӑршӑпа апат тутине туйманни. Я знаю, что у очень многих такие Эпӗ чирленӗ хыҫҫӑн сипленме каясшӑнччӗ, реабилитаци тухасшӑнччӗ. Анчах QR-код илейместӗп. Никам та эп чирлесе ирттернӗ тесе йышӑнмасть. Пӗтӗм анализсемпе инфекционист патӗнче те пултӑм. Ку ыйтупа ман пата килмелле мар терӗ. Настя пеккисем нумай. Пульницӑсенче тухтӑр патне лекес, тӗрӗсленсе сиплев, больница листи илес тесе ҫынсем сехечӗ-сехечӗпе кӗтсе лараҫҫӗ. Черетсем вӑрӑм. Сывалнӑ хыҫҫӑн Настя антителӑсем пуррине тӗрӗслеттернӗ. Анализне илнӗ хыҫҫӑн мӗн те пулин тумаллах тенӗ. Хӑйӗн историне Инстаграмра пичетлесе кӑларнӑ. Ыттисенчен пулӑшу ыйтнӑ. Унти хуравсене курсан тӗлӗннӗ. Я не ожидала того отклика, который был. Эпӗ ман пата ҫавӑн чухлӗн ҫырасса кӗтменччӗ. 500 ытла ҫын ҫак ыйтупа кӑсӑкланчӗ. Ман пеккисем питӗ нумай иккен. Настя манӑн та ҫавӑн пекех тесе ҫыраҫҫӗ. Чирлесе ирттернӗ, анчах кӑшӑл чирӗ пулнӑ тесе палӑртманнисем ҫавӑн пекех йышлӑн пулнине пӗлмен те. Такой шквал. Шӑп ҫав тапхӑрта тепӗр темиҫе кунтанах республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев та антитела шучӗ пысӑк пулсан ҫынсене QR-код памалла тесе пӗлтернӗ, сӗнӳ панӑ. Республикӑри сывлӑх сыхлавӗн министерстви тата Чӑваш Енри цифра министерстви ун йӗркине, алгоритмне шутласа кӑларнӑ. Федераллӑ ведомствӑсене вӗсене пурнӑҫа кӗртме ыйтса ҫырнӑ. Считаем, что однозначно Эпир пӗр эрнере йӑлт тишкерсе тухрӑмӑр. Ҫынсене G иммуноглобулин анализне памалла тесе палӑртрӑмӑр. Ӑна пӗтӗм тӗнчери виҫепе единицӑпа шутлӗҫ. Кайран тӗрлӗ ыйту сиксе тухасран ҫакна аккредитаци тухнӑ икӗ больницӑра тума йышӑнтӑмӑр. Анализ кӑтартӑвӗсене илсен тухтӑрсен ятарлӑ комиссине пухмалла. Вӗсем пӗрле пациента QR-код парассине татса парӗҫ. Йӑлтах антитела шучӗ мӗн чухлӗ пулнинчен килӗ. Вӗсене пӗтӗм тӗнче тӗслӗхӗпе виҫепе шутлӗҫ. Хальлӗхе вара ҫак йышӑну пурнӑҫа кӗриччен кашни лавккарах чирленине, антитела пуррине, анчах QR-код ҫуккине ӑнлантарма лекет. Ҫапах кашнинчех киле пушӑ алӑпа тухса утма тивӗ. Чӑваш Енре шыва кӗмелли тапхӑр мӗнле иртнине пӗтӗмлетрӗҫ. Шел пулин те 30 ытла ҫын путса вилнӗ, вӗсен йышӗнче ачасем те пур. Ытларахӑшӗ шыва кӗме юраман вырӑнта пурнӑҫран уйрӑлнӑ е тата инкек-синкек эрех-сӑра ӗҫнипе пулнӑ. Шыв объекчӗсене хӗллехи тапхӑра хатӗрлесси те тӗп ыйтусенчен пӗри. Ҫак тата ытти ыйтӑва синкерлӗ лару-тӑрӑва асӑрхаттарас тата пӗтерес енӗпе ӗҫлекен комисси ларӑвӗнче тӗплӗн сӳтсе яврӗҫ. Хӗллехи вӑхӑтра пулӑ тытма кӑмӑллакансене хӑрушсӑрлӑх службинче тӑрӑшакансем асӑрхаттараҫҫӗ. Киленӗҫ инкек патне илсе ҫитерме пултарать. Ҫанталӑк пӗрмай улшӑнса тӑнӑран пӑр хытсах ҫитеймен-ха. Ҫӑлав службисем пулӑҫсене асӑрхаттарса час-часах профилактика ӗҫӗсем йӗркелеҫҫӗ. Хӑшне-пӗрне вара штрафлаҫҫӗ те. Пулӑ тытма юратакансем кӑна мар, пӑр ҫинче ярӑнма юратакан ачасем те, ҫула кӗскетсе пӑрпа каҫакансем те инкек курма пултараҫҫӗ. Ҫавӑнпа та муниципалитет пуҫлӑхӗсен профилактика ӗҫӗ ирттересси ҫине пысӑк тимлӗх уйӑрмалла. Шыв объекчӗсен ҫывӑхӗнче асӑрхаттаракан паллӑсем вырнаҫтармалла. Вӗрентӳ учрежденийӗсенче педагогсемпе синкерлӗ лару-тӑру министерствин ӗҫченӗсем профилактика ӗҫӗсем ирттерессине пысӑк тимлӗх уйӑрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Сергей Емельянов. Хуҫасӑр гидротехника хатӗрӗсене Раҫҫей реестрӗн Чӑваш Енри управленийӗн реестрне тӑратмалла. Хула тата район администрацийӗн ертӳҫисен кадастр ӗҫӗсене ҫулталӑк вӗҫлениччен хатӗрлесе ҫитермелле. Республикӑра 500 ытла гидротехника хатӗрӗ, вӗсенчен 82-шӗ хуҫасӑр, тепӗр 120-шне шута илмелле. Хуҫасӑр сооруженисем 19 муниципалитетра вырнаҫнӑ. Объектсене реестра тӑратассипе вӑрнарсем, йӗпреҫсем, муркашсем, тӑвайсем, комсомольскисем, етӗрнесем тӑрӑшса ӗҫленине палӑртмалла. Ыттисем вара ҫак муниципалитетсенчен тӗслӗх илсе ӗҫлемелле. Гидротехника хатӗрӗсем юрӑхсӑра тухсан, вӗсем ҫынсем валли хӑрушлӑх та кӑларса тӑратаҫҫӗ. Объектсене шыв-шур тапхӑрне халех хатӗрлемелле. Хӑш-пӗр гидротехника хатӗрӗсем ялсем ҫывӑхӗнче вырнаҫнӑ. Вӗсем юсавсӑр пулсан хӑрушлӑх кӑларса тӑратма пултараҫҫӗ. Асӑрхан машина ҫак сӑмахсене ҫул урлӑ каҫнӑ вӑхӑтра час-часах илтме пулать. Самантлӑха тимлӗхе ҫухатни вара пысӑк хӑрушлӑх патне илсе ҫитерет. Кӑҫал Чӑваш Енре 10 уйӑхра ҫул ҫинчи инкекре 7 ҫуран ҫӳрекен ҫын вилнӗ, 141-шӗ аманнӑ. Халӑха асӑрхаттарас тӗллевпе ҫул ҫӳрев хӑрушсӑрлӑхӗн инспекцийӗн ӗҫченӗсем рейдсем ирттереҫҫӗ. Ачасене вӗрентетпӗр яланах переход урлӑ каҫмашкӑн, шкул ачисем. Шкул ачисем ҫеҫ мар, аслисем те тепӗр чухне ҫул-йӗр правилисем ҫине алӑ сулаҫҫӗ тейӗн. Хӑрушсӑрлӑха хыҫа хӑварса, вӑхӑта перекетлесе юраман ҫӗртен ҫул урлӑ каҫни вилӗмпе куҫа-куҫӑн тӗл пулу йӗркелеме пултарать. Чупни, тимлӗхе ҫухатни, ҫул урлӑ каҫмалли вырӑн аякра пулни, васкани, пӗлменни. Паллах, кашнийӗн сӑлтавӗ тӗрлӗрен. Ҫапах йӗркене пӑхӑнманни инкек патне ҫул хывать. Нарушать тума юрамасть, таптаса каҫ. Ҫак йӗркерен пӑрӑнакансене курмастӑр. Тепӗр ӗҫне кӑшкӑрап та, шӑхӑрап та. Ява йӗрки пур ӗнтӗ, мӗнле нарушать тӑван. Хӗл тапхӑрӗ ҫитнӗ май уйрӑмах тимлӗ пулмаллине аса илтереҫҫӗ ҫул-йӗр хӑрушсӑрлӑхӗн инспекцийӗн ӗҫченӗсем. Палӑртмалла, кӑҫал ҫеҫ ҫуран ҫӳрекенсемпе ҫыхӑннӑ 145 пӑтӑрмах пулнӑ. Черетлӗ рейдра та ятарлӑ вырӑнсене уямасӑр ӑҫта килнӗ ҫавӑнта ҫул урлӑ каҫакан чылай пулчӗ. Кашнийӗнпех йӗрке хуралҫисем калаҫу ирттерчӗҫ. Ҫӑмӑлттайлӑх мӗн патне илсе ҫитернине курӑмлӑн кӑтартса пачӗҫ. Ҫул урлӑ ҫынсем правилӑсене нарушать туса каҫсассӑн вӗсене штрафлаҫҫӗ. Раҫҫей Федераци кодексӗ тӑрӑх вӗсене предупреждени е 500 тенкӗ штраф тӳлеттерме пултараҫҫӗ. Енчен те ҫул ҫинче тухакан ҫын машинӑсене чӑрмав кӳрет пулсассӑн ӑна 1000 тенкӗ штраф пама пултараҫҫӗ. Кӑҫал 10 уйӑхра ҫеҫ ҫуран ҫӳрекен 5230 ҫынна административлӑ явап тыттарнӑ. Паян асӑрхаттарнӑран пит хӗрелет пулсан, чи кирли ыран инкек пулмасть. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Георгий Кривошеин. Пӗлтӗр тата кӑҫал пурӗ 10 футбол уйне хута янӑ. Вӗсем Чӑваш Енри районсемпе хуласенче вырнаҫнӑ. Ӗҫсене пурнӑҫлама спорт пурнӑҫ йӗрки наци проекчӗ май панӑ. 10 футбол уйне тума республика хыснинче 300 миллион тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Хӗрлӗ Чутайпа Муркаш, Куславккапа Комсомольски, Красноармейскипе Вӑрмар, Елчӗкпе Шупашкар районӗсенче тата Етӗрнепе Шупашкар хулисенче халӗ ҫӗнӗ йышши футбол уйӗсем. Ҫавӑн пекех районсенчи спорт шкулӗсенче мечӗк хӑвалама юратакансен уйрӑмӗсем те пулӗҫ. Унта сахалтан та 90 ача ҫӳремелле. Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин 2030 ҫул тӗлне халӑхӑн 70% физкультурӑпа туслӑ пулмалла тесе палӑртать. Республикӑра спорт тӗсӗпе 35 пине яхӑн ҫын кӑсӑкланать. Сакӑр районпа 2 хулари футбол уйӗсене Чӑваш Республикинчи халӑхӑн пурнӑҫ шайне лайӑхлатассипе хушма мерӑсем йышӑнасси ҫинчен калакан хушупа килӗшӳллӗн тӑваҫҫӗ. Шыв мар, юхать, тимӗр мар, шӑранать. Кӗвӗ. Унсӑр пурнӑҫ та кичем, кӗвӗре пурӑнма парнелекен асамлӑ вӑй упранать тейӗн. Мӗн авалтан чӑваш халӑхӗ ҫутҫанталӑк парнелекен сасӑсене тимлӗх уйӑрнӑ. Паянхи кун тӗрлӗ кӗвӗ хатӗрӗсем музейра упранаҫҫӗ пулин те вӗсене иккӗмӗш пурнӑҫ парнелекен ӑстасем пур-ха Чӑваш Енре. Йӗпреҫ районӗнчи Туҫа ялӗнчи вулавӑшра кӗвӗ хатӗрӗсен куравӗ уҫӑлчӗ. Виктор Семенов вӗсене ҫӗнӗ пурнӑҫ парнелет. Ҫут ҫанталӑк парнеленӗ пуянлӑхпа усӑ курса хӑйне евӗрлӗ кӗвӗ хатӗрӗсене ӑсталать. Ӑстапа эпир те ҫывӑхрах паллашрӑмӑр. Чӑваш ҫынни кӗвӗ хатӗрӗсене авалах ӑсталанӑ. Ҫут ҫанталӑк сассине, кайӑк-кӗшӗк юррине кӗвве куҫарса калӑпланӑ. Параппан, купӑс, шакӑртма, тӑмра, шӑхлич тата ытти кӗвӗ хатӗрӗсене Виктор Семенов чунпа ӑсталанӑ е юсаса ҫӗнетнӗ. Ӗлӗк ӑстасем вӗрсе каламалли кӗвӗ хатӗрӗсене йывӑҫ хуппинчен, шурлӑх кӗпҫинчен, хӑмӑшран, пултӑранран ӑсталанӑ. Шӑхлич ансат кӗвӗ хатӗрӗ шутланать. Ытларах чухне Виктор Петрович та шӑхличсене хӑмӑшран, пултӑран курӑкӗнчен ӑсталать. Пӗрре пӑхсан е алла шӑхлич тытсан унпа калама ҫав тери ҫӑмӑл пек туйӑнать, анчах кунта та ӑсталӑх кирлӗ. Шӑхличӗ ӑна кашни ача тума пултарать, кашни аслӑ ҫын тума пултарать. Чӑнах та, сасси чӑн чӑваш сасси. Кӗвви чӑн чӑваш кӗвви. Вулавӑшра уҫӑлнӑ куравра чӑваш уявӗсенче тӗрлӗ йӑла-йӗркере усӑ курнӑ сас кӑлармалли хӑйне евӗрлӗ хатӗрсем те пур. Вӗсемпе кашниех паллашма пултарать. Ӗлӗк-авал эсир хӑвӑр халь асланса ҫитнӗ ача чухне астӑватӑр пуль ӗнтӗ. Кӗтӳҫсем ирхине ирех тухатчӗҫ те пирӗн ялта пулнӑ-ши вӑл, пулман-ши, кӗтӳҫ хӑмине ҫакатчӗҫ те ҫакӑн пек шаккаса, илемлетсе ял варрипе утатчӗҫ. Кӗвӗ хатӗрӗсене пурнӑҫ парнелес тесессӗн нумай тар тӑкмалла. Виктор Семенов кил-ҫуртра яланах тулли кӑмӑлпа ӗҫлет. Унӑн ятарлӑ ӑсталӑх лаҫҫинче яланах лӑпкӑ. Кунта ӑста чунпа канса кӗвӗ тӗнчине путать. Пулас кӗвӗ хатӗрӗсем ҫуртра тирпейлӗн упранаҫҫӗ. Кӗҫех вӗсем те янрама пуҫлӗҫ. Вот ку лайӑх пулчӗ вара. Кӑна вара айккине илсе хурам-ха. Пулчӗ ку. Авалхи кӗвӗ хатӗрӗсене чун кӗртме пултарни, вӗсен асамлӑ сассисен янралӑхӗпе киленме пултарни мана малалла ӗҫлеме хавхалантарать, тет Виктор Семенов. Йӗпреҫ тӑрӑхӗнчен республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Екатерина Никитко, Игорь Зверев. Кӗнеке пӗлӳ ҫӑлкуҫӗ тесе ахальтен каламаҫҫӗ. Вӑл хавхалану парнелекен шухӑш вылявне ирӗке яма май паракан асамлӑ хатӗр пулса тӑрать тейӗн. Кӗнеке упранакан паха вырӑн вара вулавӑш. Кӑҫал Чӑваш наци вулавӑшӗ 150 ҫул тултарнине халалласа чылай ӗҫ-пуҫ йӗркелерӗ. Черетлӗ курава та шӑпах ҫавра ҫула халалланӑ. Манӑн пурнӑҫри кӗнекесем куравра Чӑваш Республикинчи паллӑ ҫынсен килӗнчи вулавӑшӗнче упранакан паха та кӑсӑклӑ кӗнекесен пухмачӗпе паллашма пулать. Кӗнеке ҫӗнӗ пӗлӳ парнеленисӗр пуҫне пурнӑҫра ҫӗнӗ утӑмсем тума, ҫитӗнӳ патне утма хавхалану туйӑмӗ те парнелет, палӑртаҫҫӗ куравра хӑйсен юратнӑ кӗнекисене тӑратнӑ хастарсем. Сӑмах май, куравра 12 паллӑ ҫын хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Ҫакна май кӗнекесем упранакан сентресем те 12. Вӗсемпе кашниех паллашма пултарать те. Хам юратнӑ кӗнекесем хушшинче, паллах, Александр Сергеевич Пушкинӑн Евгений Онегин кӗнеки. Ҫавӑнпа та ҫакӑнта ҫак выставкӑра пур вӑл. Вӑл кӗнекене пурне те кашни ҫул пӗрмаях пурне те вулама сӗнетӗп. Ман шутпа вӑл пирӗн тӗнчери литература историйӗнче питӗ калӑпӑшлӑ, питӗ хӑйӗн вырӑнӗнче кӗнеке. Хӑшӗсем илемлӗ литературӑна кӑмӑллаҫҫӗ, теприсем вара шухӑша яракан, пурнӑҫ ҫулӗпе тӗрӗс утма хӑнӑхтаракан, сӗнӳ-канаш паракан философиллӗ е психологи ӑслӑлӑхӗпе ҫыхӑннӑ кӗнекесене кӑмӑллаҫҫӗ. Василий Семенов ҫак вулавӑша студент чухнех сукмак такӑрлатнӑ. Халӗ вӑл ӑста усламҫӑ. Апла пулин те чун киленӗҫне валли яланах вӑл вӑхӑт тупать. Шӑпах хӑш чухне канӑҫ паман ыйтусен хуравне тупма кӗнеке страницисем пулӑшаҫҫӗ те. Ӗмӗр сакки сарлака. Вӑл пирӗншӗн пулнӑ чаплӑран та чаплӑ кӗне, хаклӑран та хаклӑскер. Пирӗн истори пирки. Кайран мана питӗ тӗлӗнтерчӗ кӗнеке Дейл Карнегин. Вӑл вӗрентет, вӗрентрӗ ӗнтӗ мӗнле ҫынсемпе калаҫмаллине, мӗнле шухӑшламаллине. Паллӑ ҫынсен кӑмӑл-туйӑмне, аталанӑвне, тавракурӑмне витӗм кӳнӗ кӑсӑклӑ авторсемпе, хӑйне евӗрлӗ кӗнекесемпе наци вулавӑшӗнче ҫитес ҫулхи пуш уйӑхӗчченех паллашма май пулӗ. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Надежда Макашина, Николай Скворцов. Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗнче Пӗтӗм тӗнчери опера фестивалӗ. Ӑна чӑвашсен паллӑ юрӑҫине Етӗрне уесӗнче халӗ Вӑрнар районне кӗрет ҫуралса ӳснӗ Максим Михайлова халалласа йӗркелеҫҫӗ. 31-мӗш фестивалӗн пӗрремӗш оперипе куракансем паллашма та ӗлкӗрчӗҫ. Уяв мӗнле уҫӑлни тата Олеко опера театрӗ пынисен чун-чӗринче еплерех кӑмӑл-туйӑм ҫуратнине пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ пахаларӗ. Вут-ҫулӑм сирпӗтекен вулкан, чикан тапӑрӗ, пӗр вӗҫӗм хӗрсе тӑракан юрату туйӑмӗсем. Опера уявне уҫнине ҫапларах сӑнлама пулать. Фестивалӗн пӗрремӗш кунӗнче сцена ҫинче премьера. Александр Пушкинӑн «Чикансем» поэми тӑрӑх лартнӑ Сергей Рахманиновӑн пӗр актлӑ «Олеко» опера. Кунта ирӗклӗх, юрату историйӗ, хӗрӳ туйӑмсем, улталанни, сутни. Ҫамрӑк каччӑ аристократ, чикан хӗрӗшӗн Земфирӑшӑн хӑйӗн обществине, пурнӑҫ йӗркине тӗпрен улӑштарни. Артисчӗсем питӗ лайӑх выляҫҫӗ, питӗ ӑшӑ кӑмӑл, ну, кӑмӑла ҫӗклеттерсе ячӗҫ ман. Питӗ савӑнӑҫлӑ каяп халӗ киле. Сцена ҫинчи пулӑмсем питӗ хӑвӑрт аталанса пыраҫҫӗ. Пӗри теприне сутни, чуна уҫни, Земфира тата унӑн савнийӗ пурнӑҫран уйрӑлни. Пӗр сехет пыракан оперӑра куракан та унти сӑнарсен пӑшӑрханӑвне туйма пуҫлать. Ҫӗр ҫинче юрату вӑл пӗрре юратусӑр пурӑнма ҫук ҫӗр ҫинче. Чӑнах та пурнӑҫра пӗрре юратни, иккӗ юратни те пулать. Юрату ҫухални те пулать. Мускавран килнӗ Олег юрлакан сасӑ питӗ хӑватлӑ, тимлӗ. Чуна илет. 31-мӗш фестивалӗн ытти кунӗсенче те куракансене ҫавӑн пекех илемлӗ те хӑватлӑ оперӑсем кӗтеҫҫӗ. Ҫак кунсенче «Кармен» тата «Сивийский цирюльник» сцена ҫинче курма май пулӗ. Опера уявӗ чӳк уйӑхӗн 28-мӗшӗнче пысӑк гала-концертпа хупӑнать. Ҫак хыпарпа кӑларӑма вӗҫлетпӗр кӑсӑклӑ пулӑма е район-хулари ҫӗнӗлӗхе сӑнлакан видеосене пирӗн пата 8 926 21 5 21 21 номерпе шӑнкӑравласа е ҫырса пӗлтерме пултаратӑр. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр, эфирта тепре тӗл пуличчен.